vasakaks. Parem 300, vasakaks. Vasak 2, 400. Vaatame, sõidame rahulikult, vaatame, kes jagu saab. Jah, enamise sellest punkti ka. Jah, praegu vahet pole, lihtsalt vaikselt lõpuni. 300, parem 0. Parem 0, 200, vasak 1. Trampliin 250. Trampliin 250, parem 1, 80. Parem 1, 80, vasak 0. Vasak 0, 200, trampliin vasakult. Trampliin vasakult, 100 trampliin. Parem 2 tugev. Vasak 0, 200, vasak 2. Vasak 2, 50, parem 1. Vasak 2. 50, parem 1, 300, trampliin 300. Vasak 0, 400. Vasak 0, 400. Parem 1 tugev, 80, vasak 0. 80, vasak 0, 200. 200, parem 3. Parem 3. Uuesti parem 3. Ja vasak 2 tugev. 200, vasak 2 tugev. Vasak 2 tugev. Kaksada ja parem 1, 150, vasak 2. Vasak 2, 400. Parem 2 tugev, läheb vasak 8. Parem 2 tugev, läheb vasak 8. Vasak 8, trampliin 100. Tada parem 0, 200 ja finish. Nii, nüüd kaotasime nii palju, et ei ole võimalik. Nii palju ei ole võimalik kaotada. Arvan. Vist ei ole. Kuidas oli see viimane katse sellel suurel?
täitsa rahulik kindla peale, sest selle eelmise katse peal pidin, kui vaatasin siit, katsusin peaaegu asfaldi aknast juba, et läks karmiks natuke, siis võtsime rahulikumalt. Aga kõiksugu, ma arvan, see galaktika meistri tiitel on olemas nüüd, aasta kokkuvõttes. Meistri tiitel. Aitäh. Ja aitäh.